Muchas bendiciones, wawqikuna, paniykuna, imaynallam, haykaynallam tarikunchik kay momento. Taytanchikpa palabrantayá kunan yuyaymanaykusunchik. Hanaq pacha cielomantayá mikuykusunchik kay hatu hatun mikuyta. Y chaymi kunan wawqikuna, paniykuna, chayachimuykichik hatu hatun kuyakuyniyta, hatu hatun abrazuyta, hinaspam nimuyki kay punchaw, kay momento, kay hora, Taytanchikpa palabranta qawarikusunchik huk reclamomanta. Hanaq pacha Diosninchiksi, hanaq pacha novionchiksi, Señorninchik Jesucristos kunan reclamakuykuwasunchik derechunta. Santo Dios. Huk reclamuntas chayachimuwasunchik cada uno, uchuyman, hatunman, ancianakunaman, llapanchikman. Pero antes, hermano, qawaykusunchik Taytanchikpa palabranta, libro Apocalipsis. A ver, libro Apocalipsis, capítulo 2, versículo 4 y 5. Dice la palabra de Dios con la bendición del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Pero tengo contra ti que has dejado tu primer amor. Recuerda, por tanto, de dónde has caído y arrepiéntete y haz las primeras obras. Pues si no, vendré pronto a ti y quitaré tu candelero de su lugar si no te hubieras arrepentido. Taytanchikpa palabran hukkunakuynin, wawqikuna, panikuna. Taytanchikmi qamta y ñuqata kunan reclamaykuwasunchik huk hatu hatun kuyakuyninmanta. Kunanqa, wawqikuna, paniykuna, yuyaymanaykusunya. Kay palabraqa pastorpaq, ministeriopaq, liderpaq, reverendopaq, llapallan, llapallan wawqinchikkunapaqmi. ¿Alguna vez qamkuna, ñuqanchik, llapanchik yaqachum enamorakuyman chayarqanchik, wawqikuna, paniykuna? Por supuesto que sí. Manam kaypiqa salvakunmanchu. Wakin pastorninchikkunam kunan santo tukun, wakin hermananchikkunam ñuqaqa siervam kani, kaynam, waknam kani. Pero kaypim rimasunchik lo que es la verdad, wawqikuna, paniykuna. Primera vez enamorakuykunchik, kuyayananchikmanta tiemponchik chayaramutinmi ichaqa, wawqikuna, pero manataqmi, hermanoykuna, uchuchalla pasñachakunaq enamorakunmantaqchu riki, aw? Tiempon chayaramuptinñam riki. Tiemponchik chayaramutinsi, queridos hermanos, qaripas warmita munarunchik. Hinaspanchiksi sueñopakunchikpas, piensanchik, hinaspan ninchik, imaynaya wak natachawan karuyman, imaynaya wak rosachawan karuyman, Santo Dios. Ñawpaq tiempokunaqa, wawqiykuna, paniykuna, a veces cartamiki karqa, rumikuna, pirqakuna, uqipaqpakuna, chaypimiki sutita qillqana kaq. Pero kunanñataqmiki tiempo cambiakaramun, hinaptinña riki celularnintakamallaña, WhatsApp nisqantakama riki, wawqiykuna, de frente corazonchakunata mandanakunki kayna wakna, ¿no? Chaynam, hermanos, llapachanchikmi enamorakurqanchik. Y chaynallataqmi warmikunapas, hermanos, qarita munarun, Santo Dios. Cuando qarita munarun, hinaspaqa llumpa llumpay mikusqanpas mikusqanchu, ovejata harkaspapas piensamientowan takipayan, Santo Dios, ¿no? Qué bonito es el enamoramiento, amigos, hermanos. Llumpa llumpaymi vidaykita yuyariwaq. Manam kaypi ninmanchu, hermano, ñuqaqa Taytanchikpa puntanpim, presencianpim, kayna santo, santo, mana enamorakuspaymi papanchik quykuwarqa, niwaqchu, casi mayoría, hermanos, casi 1%, quizá, hermanos, palabra quizá, chayqa riki, wawqikuna, kanmanpas o manapas. Warmipas enamorakuruspaqa piñallaña purin, haytakachan esquinakunata, Santo Dios, piñapakuq tukun, mamay fiestamancha riyman karqa, wakman riyman karqa. A veces nuestras madres niwanchik, estudiaq riy, manañam estudianawanñachu mamá, ovejataña mirachikusaq, piqichaspanku ñawpaq tiempoqa, ¿no? Y hoy en día, ¿qué es lo que está pasando? Kunan tiempoqa enamorakuyman chayaruspaqa pasñachakunapas estudiayta munanñachu. Santo Dios, ¿no? Enamorado kayqa llumpa llumpay kuyakuy. Sapa punchaw hayanki qaripa sasu llamkapakunki. Cuando enamorakuyman chayarunchik hinaspanchikqa sapa punchaw hayanki, waytachakunata regalanki. Cada momento pensamientoyki kachkan umaykipi chay warmipi qari kaspapas, warmipas chay qaripi. Imaynaya karuyman wak nawan Teobaldowan, imaynaya karuyman wak Yunwan, imaynaya karuyman Pablochawan nispaykiraq, ¿no? ¿Es así o no es así, hermano? Todo pensamiento, sapa punchaw pensamientowan. Pero huk momento wawqiykuna paniykuna nichwan, huk chica wiksayakurun, wiksayakurun hinaspa qariman niykun, ¿sabes qué? Wiksayakurunim ima chapiwanpas. Niptin qari piñapakuyta qallaykun hinaspa manaña hayanñachu. Hinaspansi chay warmi, queridos hermanos, chay sipas reclamayta qallaykun. Imaynanpim manaña hayamuwankiñachu, imaynanpim manaña waytachakunata regalawankiñachu. Y vayamos a nuestras vidas. Kunan tiempo wawqiykuna, paniykuna, lograrunchik objetivonchikta, kuyanakuyman, abrazanakuyman chayarunchik, muchanakurunchik wawqiykuna, puñurunchik miski miskita, qaripas warmipas, pipas wawqiykuna, hinaspanchikqa kunan qunqarunchik, Santo Dios, hinasparaq a veces ninchik, imam pasakuchkan, imaynanpim kuyawankichu nispa. A veces wawqiykuna, paniykuna, esposanchikkunaqa wawankunawan riki mana a veces arreglakuytapas atillanchu. Hinaspaqa mana allinña, pero manam chaynachu wawqiykuna, paniykuna. Taytanchiktam qatikunchik, servikunchik. Enamorado kasunchik hinaspa tukuy tiempoyá kuyanakusunchik ama peleaspa, ama hukmanyaspa wawqiykuna. Y algún momento warmikuna chayna sufrichinchik hinaptin, imay horallaraq kay Modestochawan casarakurqani. Huk Pablocha niwachkarakuyayki, manam waqachisaykichu, brazochay ukupim uywakusayki niwachkatin kayman, kay maldicionman nisparaqpas maldecinakunchik, aw? Pero wawqiykuna, paniykuna, papel quemado hinañamiki kanchik riki casarakuruspaqa, manañamiki peleoqa kayta debinñachu, sino taytanchikta servikunanchik. Chay sipas imaynam reclamakun derechunta, chay qari anchurin hinaptinsi, chaynam kunan taytanchik reclamawachkanchik wawqiykuna, paniykuna, primerota taytanchikta hayakurqanchik, Señor, vidaytaya yapaykuway, unqusqa kaspapas sanuyaykachiwayá, papay, kay carcelpim tarikuni, hurquruway, Señor, kay hospitalpim tarikuni, sanuyaykachiwaptikiqa servikusqaykim nispa nirqanchik. No sé imaynata taytanchik tarimuwarqanchik wawqiykuna, paniykuna. Taytanchiktataq mañakurqanchik, papay, manam qullqichallay kanchu, bendeciykuway wasiyta, bendeciykuway carroyta, ima munasqanchiktam taytanchik bendeciykuwanchik wawqiykuna, paniykuna. Primera vezqa iñikuykunchik hinaptinqa kuyakuyninchikpas hatu hatun, tiempo pasaron, hora pasaron, wata pasaron, imam pasachkan qampa vidaykita y ñuqapa vidayta wawqichaykuna, panichaykuna. Chaytam taytanchikpa palabran niwachkanchik, qamkunam hukmanyarunkichik nispa. Kay taytanchikpa qillqanmi kaynata niwanchik wawqiykuna. Ima niwanchikmi? Pero tengo contra ti. Taytanchikmi niwachkanchik kaynata. Imam pasasunki qamta? Kunanmi rimaykuyta munachkani. Qampa contraykipi hinam kunan kachkani nispanmi sanullaraq kachkaptinchik niwachkanchik taytanchikpa palabran wawqiykuna, paniykuna. Puntatam qayakuwarqanki, yachaytam quykuyki, bendeciykuykim, pero kunanñataqmi karupi kachkanki niwachkanchik. Imaynam chay sipas reclamaykurqa kuyayananta wawqiykuna, paniykuna, imaynanpim mana qayamuwankiñachu, imaynanpim mana te amo niwankiñachu, imayna kunan tiempo, ¿no? Kunan tiempo conquistarunankamaqa, lograrunankukamaqa, huk muchachoqa riki chay chicataqa hayapayanmi. Te amo, qampa vidaywanmi ñuqapa viday hukllawanakurun, llumpa llumpaytam kuyayki, estrellatapas bajarachimusaqmi nispa, tukuy tiempom kuyasayki nispa. Y warmiñataq riki wawqiykuna a veces sensible, ¿no? Hinaspan creerullawanchik, hinaspan ciertotachiki kayqa kuyallawan nispa. Pero chay qhariqa mujeriegotaq hukkunawantaq hukkunawantaq kachkan, pero churiyarun hinaspaqa negayta qallarin, manaña a veces wawqiykuna paniykuna manaña chay chicataqa hayanñachu sapa punchaw, manaña allintañachu mikuchin, huktaña mikuchichkan. Y chaynam ñuqanchikpas wawqiykuna paniykuna diabloman kutirinchiki, mana allinta kasurunchiki, huchapi kawsachkanchiki. Hinaspaqa diablowanña mana allinta ruwachkanchik y sacavueltachkanchik Señorninchik Jesucristota. Chaymi wawqiykuna taytanchikpa palabra niwanchik kunan ima nispa. Kunanmi reclamakuyki imam pasasunki. Imaynanpi manaña ñuqata qayakamuwankiñachu. Kuyakuyniyta quchkayki, qamrayku wañuchkani qamrayku. Carcelmanta hurquchkayki, hospitalpi waqaptiki consuelarqayki, sanoyarqachirqayki, bendecirqayki. Imam pasakun qampi? Nisuchkankim kay taytanchikpa palabran, chaymi niwanchik kaynata, pero tengo contra ti que has dejado tu primer amor. Kuyakuynikitam qunqarunki, yuyariway nisuchkanki. Wawqiykuna paniykuna, manachum cuentata qukuruchwan kay tiempo, kay momento, hinaspanchik nichwan papanchikta, papay kutirimuykim nispa. Arí camino purisqanchikpim sasa. Runakuna rimasqanwanmi sunqunchikpas hukmanyan, aychanchikpas pisipan. Pero manas chayqa motivoqa kanmanchu. Pero chaymi niwanchik taytanchikpa palabran. Yuyariya, imay momentom qunqaruwanki. Piensariya, imay momentom traicionaruwanki chay enemigoywan nisuchkanki. Imay horam sunquykita quykuspayki chay mana allinpi purichkanki niwachkanchikmi. Chaynatam niwanchik kay taytanchikpa palabran. Ima niwanchikmi? Recuerda por tanto de dónde has caído y arrepiéntate. Huchaykita riqsikuspaykiya yuyariway, kutirimuway, pampachaykusqaykim niwachkanchikmi taytanchikpa palabran. Pero runa yaqachum chayta ruraruchwan? Manam. Suyachkanchikraqmi waqayta. Suyachkanchikraqmi wawqiykuna, paniykuna sasachakuy hamunanchikta. Suyachkanchikraqmi chakinchik, makinchik, cuerponchik malograkunanta. Imaynanpitaq tukuy ima pasawanchik? Yaqachum yuyarinki? Tayta Diosmanta karunchasqaykirayku. Sanoyarunaykikamaqa, primer kuyakuyniyki kanankamaqa, Tayta Diostam qayakurqanki, takirqankim sunqumanta, willakurqankim Taytanchikpa palabranta. Ima hayka amutinpas manam kasurqankichu. Kunanñataqchu saca vueltarunchik Taytanchikta diablowan. Diablo ofreceykusunki kunan tiempo riquezata. Diablo ofreceykusunki warmita. Diablo qawaykachisunki warmikiqa ya gustasunkiñachu, huk warmiña gustasuchkanki qarikunatapas, warmikunatapas qusaykiqa manaña gustasunkiñachu, huk qaritaña qawachkanki, wakmi allinqa kachkan, wakmi qullqisapaqa kachkan. Warmikunapas ninki, imapaqraq casarakurqani qullqinpas kanchu, yanqapuni engañaruwan nispayki nichkanki. Pero wawqiykuna chayna huchakunata ruraspaykiqa manam allinpim kawsachkachwan. Saca vueltarunkim hanaq pacha Diosta. Imaynam kay sipas reclamakun derechunta, chaynam taytanchik kay palabrantakama niwachkanchik kutirimuy. Yanqañataq niwanchikmi, yuyariy ninmi kay texto mam ñuqa nikichu wawqiykuna paniykuna. ¿Qué nos dice? Kaynatam niwanchik taytanchik, ¿de dónde has caído? Y arrepiéntete y haz primeras obras. Y esta palabra es muy fuerte, hermanos. ¿Qué nos dice? Pues, si no vendré pronto. Hamurusaqmi, kitarusqaykim huk partiqa niwachkanchik wawqiykuna, chaymi kunan tiempo huk runa huchaman wichiykun. Hinaspaqa manañam allintañachu kawsan. Punta kuyakuyninpas chinkarunñam. Huchaman wichiykunki, hinaspaqa manañam allintañachu puriwaqpas. Pinqakuyñam yaykuramusunkiman. Chaymi niwanchik yanqañataq. Una advertencia. Niwachkanchik yanqañataq. Ima niwachkanchikmi? Quitaré tu candelero. Kuyakuyninta, kuyakuyniytam qanmanta quitarusqayki. Imaynam huk chika ninman mana reconoceyta munanmanchu wiksayakuq kasqanmanta, hinaptin imaynapas kakuya ninman qhari. Cuidakuwaqchiki karqa, yachachkaspayki mitikunki ñuqawan niptinmi chay chica, chay señorita yachakun vidanpi, hinaspan imaynataq madre solteraqa kasaq, imaynataq uywasaqqa nispanmi paypas qhari tukurun kaynata. Ya mana chika reconocewankichu kay wiksaypi warmata, puntataqa kuyawanki, kuyasqaykim, wañukusaqpas qanwan kuskam niwarqankim. Niptinmi kay chica astawanqa qhari tukuruspan nin kaynata. Ima nispanmi ninman? Ya, ama reconocenkichu kanaptinqa ñuqam denunciamusqayki. Bueno, denunciamusqayki, justiciawancha parlakunki, pay autoridadkunawancha parlakunki, no sé imaynach kakunqa. Nispan allin yuyayniyuq warmiqa sipasqa niykun, hinaptinmi kay qhariqa ya advertisqaña. Nacerunqa, si manachu reconocenqa hinaptinqa denuncia chayarunqa. Chaynam ñuqanchiktapas Señorninchik Jesucristo niwachkanchik yanqañataq. Sasachakuy hamutin waqachkawaq, yanqañataq hospitalpi kaspayki ñakarichkawaq, pero qanmi yachakunki vidaykipi imayna momento kayrusqaykita, wichirusqaykita, arrepentikuspaykiya kutirimuy, yanqañataq chay candeleroyta nin kuyakuyniyta quitaruyman, castigaruykiman niwachkanchik, hukman mikhuykusaq. Wawqiykuna, paniykuna, Tayta Diospa kuyapayakuyninqa hatu hatunmi. Imaynam kachkanchik? Imaynam sunquchanchik kachkan, queridos hermanos? Taytanchikmi Jesucristo niwachkanchik, yuyariwaya. Kunanmi reclamakuwachkanchik ñuqanchikta kutirinanchikpaq. Hatarisun ya, amaya hukmanyaruychu runapa rimasqanwanqa. Amaya iskayrayaruychu, kuyasqay ayllukuna. Chaytam kay momento Taytanchikpa palabran huk chikaman huk parabolata hina ruraykunchik, hinaspan niwachkanchik, reclamakuwachkanchik. Sanullaraq kachkaptinchik, allinllaraq purikuchkaptinchik. Yanqam waqay chayaramuwachwan ñuqanchikman. Ama engañakusunchikchu ñuqanchikta. Runata chingañaruwaq, pastorta chingañaruwaq. Sunquykipi yachakunki imaynam Tayta Dios qatisqaykita, hinaspaqa puntaman yarisunchik. Wawqiykuna, paniykuna, runaqa rimasunkim. Pantarunki, equivocakurunki hinaptinqa manañam kaykamallam, kaynam, waknam, hasta maldecisunkim. Pero huk momento ñuqa nirqani, queridos hermanos, huk taytanchikpa siervon maldeciwan ñuqata, kayna, wakna, kayna, wakna, ojalá nispara, Santo Dios. Pero chay hora nini, gracias Señor. Diablon kayqa rimarichkan. Pero taytay qampa makikipim kaniqa, manam imapas pasawanqachu nini. Chaynam kunan momento sasachakuytapas pasachkanki. Runa masiki maldecisuchkankiña, wañunqañam, kaynam, waknam nisuchkanki. Vidayqa, vidaykiqa Tayta Diospa makinpi. Hanaq pacha Taytanchikmi reclamakuykuwanchik kay momento, kay hora, wawqiykuna, paniykuna, chaynaqa kutirisunchik. Kuyakuyninchikman, imaynatam kuyakurqanchik Taytanchikta qatikurqanchik, chaynamanyá kutirisunchik, hinaspa conscientemente servikusunchik, wawqiykuna, paniykuna. Kayllam kay palabra de Dios, hanaq pacha tanta, qamkunapaq llapa.